jalaluhu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahirabbil alamin. Hadratal muhtarami wal munkarami para alim para ulama wa bil khusus dumateng syekhinal kiram romoke yaji memuntaha wa ahli ingin kula takdimi. Lan dumateng raja-raja sandiral fala ingkang kula saelang kula hormati. Lan boten kesupen dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat moga kita nyaosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kelan alhamdulillah. Lan mugi-mugi salat serta salam tetep kunjuk wonten ngarsanipun baginda Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat tatim punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah manunipun Allah lan kebenaran syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Sadhereng kita ngaos mau kita toto niat kita rumiyin kita niati kalian niat ingkang ikhlas lan mugi-mugi kita senantiasa kebenaran keikhlasan. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita saged nyempal malih teng rutinan ngaos malam Jumat. Ingkang pundi sakniki jadwalipun ngaos kitab Al-Hikam. Nyampe makalah 55. Langsung mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Tentang kitab kula halaman 309. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah ta'ala nafanallahu bihi wa ulumi fid dharain amin. Maqala ora kedik apa amalun amal. Baroza kang lahir apa amal min qalbin saking ati zahidin kang zahid, zahidin kang zuhud. Ai khairi muta'alliqin tegese ora gumantung bidunya kelawan dunya. Bal huwa bali utawi amal iku wa ingkana senajan ana apa amal ana iku qalilan kedik fil hisi ing dalem ketingale iku kathirun akeh fil makna ing dalem maknane li salamatihi karena selamate amal minal afati saking pira-pira penyakit al-qadihati kang nyacat fi qabulil a'mali ing dalem katrimone pira-pira amal. Nyatane minarya irya wa tasannu ilan tasannu berpura-pura linasi mari menungso wa talabil a'radi lan nyuprih pira-pira kepentingan adunyawiyati kang bangsa dunya. Wa adami huduril qalbi lan ora onone hadiri ati ma'al maula ing dalem sertane bendoro. Fi hali fi'lihi ing dalem tingkah ngelaksanakake ing dalem tingkah ngerjakake amal. Liqillatil wasawisi krana gedheke pira-pira pangridu asyaitoniyati kang bangsa syaiton. Annasyiati kang timbul min hubbid dunya saking cinta dunya. Wala kathura lan ora akeh apa amalun amal baroza kang lahir apa amal min qalbin saking ati rohibin kang demen fit dunya ing dalam dunya. Bal huwa bali utawi amal iku wa ing kana senajan ana apa amal ana iku kathiron akeh fil hisi ing dalam ketingale. Bal huwa bali utawi amal wa ing kana senajan ana apa amal iku kathiron akeh fil hisi ing dalem ketingale iku qalilun kedik fil makna ing dalem maknane li adami salamatihi karena ora onone selamate amal mimma saking perkara silai madzukira kang den tutur apa mah wa qad ruwiya lan teman-teman den riwayatake An Ibni Mas'ud saking sahabat Ibni Mas'ud apa anau sak temene Ibnu Mas'ud iku kala dawuh sinten Ibnu Mas'ud
ing dawuh rakaatani min zahidin alimin khairun min ibadatil muta'abbidina al mujtahidin. Rakaatani utawi rong rakaat min zahidin saking wong kang zuhud alimin kang alim iku khairun luwih bagus min ibadatil muta'abbidina saking tinimbang saking ibadah wong kang jungkung ibadah al mujtahidina kang teman-teman ila akhir dahri tumeka akhire mangsa abadan ing dalem saklawase sarmadan ing ya saklawase tegese saklawase sampun. Bismillahirrahmanirrahim. Artosipun maqalla amalun baraza min qalbi zahidin. Tidaklah sedikit amal yang lahir daripada hati yang zuhud. Ai khairi muta'alliqin bidunya, yakni hati yang tidak bergantung terhadap dunia. Bal huwa wa in kana qalilan fil hissi iku katsiran fil ma'na. Bahkan amal yang demikian ini itu meskipun sedikit secara kasat mata, akan tapi itu banyak secara maknawi. Alasane li salamatihi minal afat al-qadihah. Karena selamatnya amal ini dari penyakit-penyakit yang bisa merusak fi qabulil amal, yang bisa merusak untuk diterimanya amal-amal, yaitu seperti halnya minariyai wa tasannu linnas wa talabil a'rad ad-dunyawiyah wa adami huduril qalbi ma'al maula fi hali fi'lihi liqillatil wasawisi asyaitoniyah an-nasyiati min hubbi dunya. Yaitu diantara penyakit-penyakit yang bisa merusak amal tidak patut untuk diterima nggih punika seperti halnya riya, tasannu terhadap manusia, berpura-pura kepada manusia, mencari kepentingan-kepentingan duniawi, dan tidak adanya hadirnya hati bersama Allah di saat melaksanakan amal, dan karena sedikitnya was-was, dan karena amal itu sedikit was-was, adanya was-was yang timbul daripada cinta dunia. Niki likilati niki gabungan ke alasan nopo amal niku, amal yang keluar dari hatinya seorang yang zahid itu bernilai banyak meskipun secara kuantitas niku sedikit. Alasannya nggih punika karena selamatnya amal niki dari penyakit-penyakit yang merusak. Nomor kali nggih punika karena sedikitnya was-was setan yang timbul dari cinta dunia. Wala katsura amalun baraza min qalbi rahibin, dan tidaklah bisa dianggap banyak amal yang lahir dari hati yang cinta dunia. Bal huwa wa in kana katsiran fil hissi qalilun fil ma'na. Amal yang demikian ini yang lahir dari hati yang cinta dunia meskipun itu banyak secara kasat mata, akan tapi itu sedikit secara maknawi. Li'adami salamatihi mimma dzukira, karena tidak adanya keselamatan amal itu dari penyakit-penyakit yang telah dituturkan. Wa qad ruwiya an Ibni Mas'ud annahu qol, telah diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud, beliau ngendikan rakaatani min zahidin alimin khairun min ibadatil muta'abbidina al mujtahidina ila akhir dahri abadan sarmadan. Sesungguhnya 2 rakaat dari orang yang zuhud yang alim itu lebih baik daripada ibadahnya orang yang ibadah yang bersungguh-sungguh sampai akhir masa selamanya. Ampun. Kemudian dijelaskan tidaklah maqala amalun baraza min qalbi zahidin. Tidaklah bisa dianggap sedikit amal yang lahir daripada hati yang zuhud, yakni hati yang tidak bergantung terhadap urusan duniawi. Wa in kana qalilan fil hissi katsiran fil ma'na. Amal ini meskipun secara kasat mata itu sedikit, akan tapi banyak cara makna. Nopo kok harus menganten? Karena selamatnya amal ini dari penyakit-penyakit yang bisa merusak amal sehingga tidak layak untuk diterima. Yang dibaratakan niku kados kita niki enggak ada sebuah kebun, kados kita niki enggak ada 2 kebun, ingkang pundi kebun niku setunggale niku isi 700 pohon. Kebun setunggal niku isi 700 pohon.
ingkang pundi 700 pohon niki tapi diserang hama. Diserang hama sehingga tidak menghasilkan buah, sehingga hasilnya niku buruk lah. Sing setunggal malih niku namung isi setunggal tapi kualitasnya niku super, sehat, mboten penyakitan. Sehingga dengan dua kebun niki yang paling berharga mongko niki sing setunggal niki. Senajan niki setunggal tapi keranten kualitasnya niku super sehingga niki menghasilkan banyak pundi-pundi uang. Buah niku saged dijual, wonten niku bibite niku nggih saged dijual. Wonten niku nggih saged dicangkok dan lain sebagainya lah. Kados tiang bisnis tanaman ya. Wonten niku tanglet Gus Wildan lah sama dia. Wonten niku sedangkan kebun yang isi 700 pohon niku keranten meskipun niku banyak tapi keranten niku diserang penyakit, mongko senajan kata niku mboten layak untuk diterima sehingga tidak menghasilkan apapun. Maka tenugi kalian amal ketika amal niku keluar saking manah ingkang zuhud, mongko amal niku senajan gedhi secara kuantitas tapi mboten saged dianggap gedhi secara kualitas. Napa kok kados mengkanten? Napa kok mboten saged dianggap gedhi amal yang diterima? Napa kok mboten saged dianggap gedhi amal yang lahir dari hati zuhud? Karena amal yang lahir dari hati zuhud itu adalah amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan amal yang diterima oleh Allah itu tidaklah bisa dianggap sekedhik. Ini kata santen dawuh Sayyidina Ali yang tentang kitab Iqatul Imam. Beliau Sayyidina Ali waqala Sayyidina Ali karamallahu wajha telah berkata Sayyidina Ali karamallahu wajha kunul qabulal amal asyaddu minkum ihtimaman lil amal. Fa innahu lam yakillu amalun ma'at taqwa. Wa kaifa yakillu amalun yutaqabbalu. Intaha. Jadikanlah diterimanya amal itu sebagai perhatian terbesarmu dalam beramal. Karena amal yang disertai takwa tidaklah bisa dianggap sedikit. Maka bagaimana mungkin amal yang diterima Allah itu sedikit? Terus demikian beliau ngendikan, jadikanlah ketika kita ini beramal, jadikanlah pusat perhatian kita, perhatian terbesar kita niku supados amal niku diterima. Supados amal niku diterima. Sesungguhnya amal yang takwa, yang disertai takwa itu tidaklah bisa dianggap sedikit. Karena amal yang takwa niku diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan amal yang sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa taala itu tidak bisa dianggap sedikit. Terus kesimpulan saking dawuhipun Sayyidina Ali niki, amal yang sedikit itu adalah amal yang banyak itu adalah amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Meskipun secara kuantitas itu sedikit. Sedangkan amal yang tidak banyak, amal yang sedikit adalah amal yang tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala meskipun niku bentuke banyak, meskipun secara kuantitas niku banyak. Sehingga beliau Sayyidina Ali ngendikan, wis lah, ketika kamu melakukan amal sesuatu, wis pusatno perhatianmu supaya amalmu itu diterima. Ojo fokus nang kuantitas. Soale senajan amalmu iku titik siji, tapi lah amal iku diterima, mongko amal itu akan menjadi banyak. Kualitasnya iku super. Sedangkan senajan amalmu iku akeh tapi lagi diterima gak ada gunanya, tidak bernilai apapun. Maka fokuskanlah ketika kamu beramal, fokuskanlah agar amal itu diterima. Sehingga pelajarilah carane ya napa amal itu diterima, ya napa carane ikhlas, ya napa carane khusyuk, ya napa carane hudurul qalbi dan lain sebagainya. Sing nyebabaken amal-amal itu diterima. Janganlah sibuk, ya apa carane aku kuat 1000 rakaat. Ya apa carane aku kuat poso 2 tahun penuh. Bukanlah itu fokus perhatian nih, tapi fokus perhatian utama ya menika ya apa carane amalku diterima. Ya apa carane ikhlas, ya apa carane tidak riya, ya apa carane hudurul qalbi, khusyuk dan lain sebagainya. Itu pusat perhatian kita. Karena dengan diterimanya amal kita, maka amal itu akan menjadi amal besar senajan namung sak rakaat, senajan namung kali rakaat. Ngantos fokus perhatian niku tang niku diterimanya amal, senes kuantitasnya amal. Ugi teng mriku teng kitab Iqatul Imam niku dawuh niki tidaklah bisa dianggap sedikit amal yang keluar dari hatinya orang yang zahid dan tidaklah bisa dianggap sedikit dan tidaklah bisa dianggap banyak amal yang keluar dari hatinya orang cinta dunia. Niku beliau Ibnu Ajibah niku ngumpamaken kados dene seseorang ingkang menghadap dhateng raja. Dua orang yang menghadap dhateng seorang raja. Ingkang pundi salah satu orang niki mengkado raja dengan
satu butir mutiara kecil yang murni. Ingkang pundi harga daripada satu mutiara kecil sing murni niki senilai dengan situna kintor 60 kuintal barang. Sehingga satu butir mutiara murni niku sompami dijual niku saged damel tumbas 60 kuintal barang. Di sisi lain enten orang yang lain, pemuda yang lain niku menghadiahkan 60 peti tapi peti ini niku kosong. Monggo jelas lah yang diterima oleh raja pasti sing mutiara kecil niki. Senajan kecil tapi kerantan ini bernilai akan diterima oleh raja. Senajan bernilai kecil tapi karena nggak ada kualitas yang baik akan diterima. Sedangkan yang mengkaduk 60 kotak peti niku yang isinya kosong ini tidak akan diterima. Bahkan orang yang demikian ini itu berpotensi untuk dihukum. Keranten nopo mempermainkan raja. Raja kok di kado kali peti sing kosong. Ya ngoten lah. Kalau jenengan maring amplop rencang jenengan satu amplop di sini kali juta kali 60 amplop kosong danten nggih langkung sana sing setunggal amplop niku. Terus amal sedikit yang ikhlas lillahi ta'ala niku yang terbebas dari penyakit-penyakit niku lebih berharga tinimbang amal kata secara kuantitas tapi dipenuhi kalian penyakit-penyakit ingkang menjadikan amal niku tidak layak untuk diterima. Penyakit-penyakit niku kados riya, tasono, mencari urusan-urusan duniawi dan lain sebagainya. Contoh-contoh penyakit niku riya, tasono terhadap manusia, berpura-pura kepada manusia, berpura-pura baik kepada manusia. Mantu niku mencari urusan-urusan duniawi. Tidak adanya hudurnya hati bersama Allah Subhanahu wa taala di saat mengerjakan. Pokok tiyang yang sampun tertanam kecintaan terhadap duniawi. Seseorang yang sampun tertanam kecintaan terhadap duniawi, mongko bakalan sulit untuk ikhlas. Nopo-nopo bakalan dihitung kalian urusan materi. Tiap aja ngelakoni sesuatu, pikirannya enek duit ndak iki bisa menghasilkan ndak iki. Aja nolong tiyang kira-kira wong iki lah tak tolong, iku suatu saat nanti akan menolong saya apa tidak. Ketika menjalin hubungan sosial, kira-kira lah aku berhubungan karo wong iki, kira-kira enek profitin ndak, enek manfaatin ndak karo aku untuk diriku. Yang sekinten niku menghasilkan suatu manfaat, mongko bakalan berhubungan baik dia. Bakalan berbuat baik, bakalan bersikap ramah, bakalan bertutur kata yang sopan dan lain sebagainya. Tapi ketika dianggap berhubungan dengan orang ini tidak membawa manfaat, tidak memberikan dampak positif untuk dirinya, tidak memberikan keuntungan untuk dirinya, mongko bakalan direndahkan. Bakalan tiang niki sing ahli dunya tidak akan menggubris, bakalan merendahkan, bakalan cuek dan sebagainya, bakalan bersikap kasar, bakalan sanai dewi lah ini. Karena niku tiang ahli dunia niku terkenal cenderung niku bakalan merendahkan tiang-tiang fakir, merendahkan tiang-tiang sing mboten gadah duit, bakalan memandang tiang sing mboten gadah pangkat dan sebagainya, lan mengunggulkan tiang-tiang sing gadah materi. Kanten sedang segala sesuatu bakalan diutur kalian materi. Berbanding terbalik kalian para solihin. Dan para solihin niku ketika menjalin hubungan sosial niku lillahi ta'ala. Niku mboten pandang bulu, boten kerantan urusan dunia, tapi memang lillahi ta'ala. Terus diantarapun akhlakipun para solihin, beliau niku berlemah lembut datang para fuqara, datang fakir miskin. Teng kitab Tabihul Muhtarin niku beliau Imam Syaroni niku ngendikan wa min akhlaqihim radhiyallahu anhum basyasyatuhum lisail. Di antara akhlaknya para salafus saleh nggih punika menampakkan wajah yang menyenangkan, wajah yang berseri-seri kepada para peminta, kepada para pengemis. Terus para solihin niku bersikap ramah terhadap orang-orang bawah, orang-orang peminta-peminta. Mboten wonten berucap kasar, mboten wonten menghardik dan lain sebagainya. Ojo bersikap kasar, mengecewakan mau mboten wonten iki. Para solihin niku. Keranten teng kitab Tabihul Muhtarin niku dingendikaken ngutip dawuhipun Nabi Isa. Beliau Nabi Isa niku nate ngendikan man radda sa'ilan khaiban lam taksha al malaikah baitahu sab'atu ayyam.
barang siapa menolak peminta-minta, barang siapa menolak pengemis dalam keadaan kecewa, sehingga pengemis niku pulang dalam keadaan kecewa, mongko malaikat tidak akan menyelimuti rumah orang itu, tidak akan menempati rumah orang itu selama 7 hari. Tapi dawuh niki dijelaskan kalau Imam Syaroni ini hanya berlaku bagi tiang sing mampu bantu tapi gak gelem bantu. Lah sami-sami mboten mampune nggih sampun anu lah. Dimaafkan lah. Sehingga keranten ajrene mengecewakan para peminta, para ulama salaf niku berusaha selalu ketika enten tiyang nyuwun datang diri ini bakalan bantu. Nate salah setunggalipun modal niku Imam Malik bin Dinar. Imam Malik bin Dinar niku nate ngriyane niku kedugenan pengemis. Nyuwun akhirnya beliau Imam Malik bin Dinar niki medal kali beto roti. Akhirnya diparingi lah roti niku. Tapi pengemis niki nyuwun malih, akhirnya diparingi malih roti. Nyuwun malih tapi mboten cukup. Mboten merasa puas. Diparingi malih harta benda. Tapi nyuwun malih akhirnya sedanten perkakas teng griya niku diparingaken dhateng pengemis niki. Tasih nyuwun malih, tambahi maneh. Beliau Imam Malik bin Dinar ini ngendikan, "Wallahi ya akhi, lam yabqa indi syai'un illa an ta'khudani wa tabi'ani wa takbitu samani." Sumpah iki aku gak duwe apa maneh iki nang sisiku iki gak apa-apa maneh. Kecuali lah dirimu iki bakalan ngapek diriku, nggawa diriku, lan ngedol diriku, baru aku bakalan oleh duit maneh. Selain iku aku gak duwe apa-apa maneh, wis kabeh tak kena dirimu. Niki saking Imam Malik bin Dinar ajre mengecewakan para pengemis. Sasampune Imam Malik bin Dinar ini jawab terus menganten. Pengemis niki mungkin ngesakaken to ya napa akhire wangsul tanpa membawa satupun dari barang yang diminta niku, dari barang yang dikasih niku. Tidak ada satupun barang yang dibawa. Nah, teng riwayat niku dijelaskan ternyata niki yang dugi niki adalah malaikat. Malaikat yang niat nguji Imam Malik bin Dinar. Niat nguji niku. Terus jenengan sing pamit disuwuni pengemis niku berikan semua. Barangkali niku malaikat. Tiba digawa kabeh. Jalun malih, suwun malih. Tak kira malaikat ngono. Jadi niku saking jagine Imam Malik bin Dinar untuk mengecewakan perasaan orang yang minta-minta. Lan Rasulullah ki nyuntuaken kados mengaten, Rasulullah niku ketika diminta sesuatu niku beliau mboten nate nolak. Beliau bahkan ketika membantu orang lain niku seolah-olah beliau yang butuh untuk membantu. Seolah-olah beliau yang gak ada kepentingan, bukan orang lain yang gak ada kepentingan. Saking indahnya lagi pun kanjeng Nabi. Mantun niku kata kisah kados mekaten tentang kitab Mukhtar. Kados kisah Syekh Ma'ruf Al-Karhi niku nggih nate didugeni pengemis, tapi Imam Ma'ruf Al-Karhi niku nggih ada napa-napa. Nyuwun nggih ada napa-napa, disuwuni pengemis, beliau nggih ada napa-napa tapi keranten ajir mengecewakan. Nggadahi namung sandal. Akhirnya diparingi niku sandal. Wong nggih pun matur nuwun dibanggane maneh. Akhirnya sandal niku disade didamel tumbas tedanan. Dan beliau Imam Ma'ruf Al-Karhi niku bersyukur atas hal niku karena sampun membantu sesuap makanan untuk dimasukkan ke perut orang-orang yang kelaparan. Nah, terus masalah sedekah niku tapi pengemis sakniki niku nggih ngoten nggih. Pengemis sakniki niku kata sing ngapusi, pura-pura cacat dan sebagainya. Pun kata senian. Terus masalah sedekah niku kula nate nyemerepi quotes Arab, tapi wau kula madosi tasih dereng kepanggih. Niku inti artine niku kurang lebih ketika kita bersedekah kepada seorang, niki merupakan prinsip bagi tiang sing memberi. Ketika kita bersedekah datang seseorang kepada orang yang ketika kita bersedekah kita memberi manfaat bagi orang itu hanya sebatas urusan duniawi. Sedangkan kita dengan memberi sedekah itu mendapat manfaat ukhrawi. Jadi jasa manfaat yang diberikan orang yang menerima sedekah kita kepada kita itu lebih banyak daripada manfaat yang kita berikan kepada orang itu. Maksudnya ngeten. Ketika kita memberi seseorang,
mongko kita niki memberikan manfaat untuk urusan duniawi dengan harta benda yang kita berikan kepada orang itu bisa menikmati duniawi, bisa membeli ini itu dengan harta yang kita miliki. Sehingga kita memberikan manfaat, memberikan jasa hanya sebatas urusan duniawi saja. Tapi manfaat yang kita terima dari kita memberi niku, manfaat yang kita terima dari perbuatan pengemis niku atau orang sing kita sedekah niku mau menerima pemberian kita, dengan dia mau menerima pemberian kita, dia telah memberi manfaat ukhrawi bagi kita. Dengan niku kita bakalan angsal derajat yang luhur teng akhirat. Sehingga kita kadang ada keyakinan ketika melakukan sedekah, saya lebih membutuhkan daripada dia. Jasa dia kepada saya lebih banyak daripada jasa saya terhadap dia. Karena saya memberikan manfaat duniawi sedangkan dia memberikan manfaat ukhrawi untuk saya. Niku keyakinan sing kedah dicepeng ketika kita niki melakukan sedekah. Lan niku ugi diajarkan kados mekaten kalian Imam Ghazali wonten kitab Ihya. Karena niku Imam Sufyan Ats-Tsauri niku beliau ketika didugeni pengemis niku beliau niki seneng. Beliau Imam Sufyan Ats-Tsauri niku ketika didugeni pengemis niku seneng. Beliau ngendikan ketika enten pengemis, ketika enten tiyang nyuwun datang kita niku, ketika enten tiyang nyuwun datang beliau Imam Sufyan Ats-Tsauri, beliau ngendikan, marhaban biman jaa yasilu dzunubi. Selamat datang orang yang akan membasuh dosa-dosaku. Terus ketika enten tiyang nyuwun niku disambut kados mekaten. Marhaban biman jaa yasilu dzunubi. Selamat datang orang yang akan membasuh dosa-dosaku. Karena dengan bersedekah kepada orang niku akan terhapuslah, gugurlah dosa-dosa kita. Terus ya nonton rencangin jenengan nyuwun rokok atau nyuwun apa sambut kata ya. Marhaban. Biman jaa yasilu dzunubi. Bahkan termasuk temeriku Syekh Mu'ad An-Nasafi. Beliau ngendikan man lam yara nafsahu ahwaja ila thawabi shadaqatihi minal fakir ila shadaqatihi fa huwa mimman abtala shadaqatahu bil manni. Barang siapa seorang itu punya keyakinan bahwa dirinya tidak lebih, barang siapa seorang itu tidak memiliki keyakinan bahwa dirinya lebih membutuhkan pahala sedekah daripada orang fakir itu butuh terhadap sedekahnya, maka dia termasuk orang yang telah membatalkan pahala sedekahnya dengan mani, dengan mengungkit-ungkit. Sebenarnya yang merasa bahwa tidak punya keyakinan bahwa saya lebih butuh untuk bersedekah, saya lebih butuh terhadap orang itu daripada orang itu butuh terhadap saya. Ketika bersedekah tidak punya keyakinan kata pengantin, dan niku sami mawon kali membatalkan, termasuk golongan tiang yang membatalkan pahala sedekahnya. Terus termasuk adab ketika sedekah kadang ada keyakinan saya lebih butuh kepada orang itu daripada orang itu butuh kepada saya. Karena saya butuh manfaat ukhrawi dari orang itu, sedangkan orang itu butuh manfaat duniawi dari saya. Karena manfaat ukhrawi itu lebih unggul daripada manfaat duniawi, maka saya lebih butuh terhadap orang itu. Ini sudah enten ketika seorang itu melakukan sedekah, ketika melakukan amal baik. Mata niku dijelaskan likillatil wasawisi syaitoniyah an-nasyiati min hubbid dunya. Kalau namun garis bawahi was-was seton itu timbul dari cinta dunia. Namun niku sing pengen kalau garis bawahi, sing pengen kalau bahas mriki teng kitab Tambul Muhtarin malih niku enten keterangan. Niku enten keterangan sinten tiyang sing cinta terhadap duniawi. Sinten tiyang sing cinta terhadap duniawi mongko tiyang niku telah menikah dengan setan. Oh, Ken. Dunia itu adalah putrinya iblis. Dunia itu adalah putrinya iblis. Maka barang siapa seorang itu mencintai terhadap dunia, maka dia menikah dengan anak iblis. Sinten tiyang cinta terhadap dunia, tiyang niku telah nikah kali anak iblis. Lah sampun nikah kalian anak iblis, mongko otomatis iblis ini bakalan nyambangi anaknya, bakalan seliweran dalam kehidupannya, sehingga muncullah was-was niku. Sinten tiyang sing sampun jima kalian anak iblis, maksudnya jima temen niku menahan harta niku, menahan harta tidak ditasarufkan dalam amal kebaikan.
menahan harta lebih dari kebutuhannya, mongko tiyang niku sampun jima kali anak iblis. Ketika seorang niku sampun jima kalian anak iblis, mongko iblis niku akan menetap dalam kehidupannya. Ketika iblis niku sampun menetap dalam kehidupannya, mongko timbullah penyakit-penyakit niku, penyakit riya, penyakit cinta dunia, penyakit sembarang kalir. Sehingga beliau Imam Sya'rani ngendikan mustahil dan seseorang niku ingin terbebas daripada was-was tapi dia itu cinta dunia, mustahil. Karena dia telah menikah lah kok gak pengen disabangi bapaknya, mustahil. Mata niku wala katsura amalun baraza min qalbi rahibin. Dan tidaklah bisa dianggap banyak amal yang lahir daripada hati yang cinta terhadap duniawi. Bahkan meskipun amal itu banyak secara kasat mata, akan tapi amal itu sedikit secara maknawi. Karena tidak adanya keselamatan amal itu dari penyakit-penyakit yang telah dituturkan. Dan sungguh telah disabdakan, telah diriwayatkan dari Ibnu Mas'ud, beliau mengendikan 2 rakaat dari orang yang zuhud, yang alim, itu lebih baik daripada ibadah orang yang ahli ibadah, yang bersungguh-sungguh sampai akhir hayatnya, sampai akhir masa. Teng kitab Iqadul Himam niku enten hadis pun ini kata ngaten. Amalun qalilun fi sunnah khairun min amalin katsirin fi bid'ah. Amal sedikit dengan tata cara sunnah, amal sedikit yang dilaksanakan dengan tata cara sunnah itu lebih baik daripada amal banyak yang dilaksanakan dengan tata cara bid'ah. Mata itu dilaksanakan wa ayu bid'atin a'dhamu wa asna'u min hubbid dunya wal inqibabi 'alaiha bil qalbi. Maka bid'ah manakah yang lebih besar dan lebih buruk dari cinta dunia dan sibuk mengurusinya dengan sepenuh hati. Terus amal sedikit yang dikerjakan dengan tata cara sunnah itu lebih baik daripada amal banyak yang dikerjakan dengan tata cara bid'ah. Lan bid'ah yang paling agung memiliki dijelaskan ya menika cinta dunia. Rasulullah mboten nate ngajari cinta dunia. Terus bid'ah yang besar niku bid'ah sing urusan kali ati. Masalah bid'ah riya, urusan cinta dunia. Monten niku sombong dan lain sebagainya. Niku Rasul mboten nate ngajari niku. Sehingga niku bid'ah niku. Amar ma'ruf nahi mungkar kali kebencian bid'ah niku. Bencine maksudnya bid'ah. Lah niki melakukan amal ibadah tapi hatinya niku cinta dunia niku bid'ah niku. Sehingga meskipun itu banyak tapi karena bid'ah itu tidak bernilai. Sedangkan amalnya sedikit tapi dengan sunnah, dengan keikhlasan, kata sinate diajarkan kanjeng Nabi, kata hudul qalbi khusyuk, mongko itu meskipun sedikit karena dengan sunnah yang diajarkan kanjeng Nabi, nomale sunnah ini sunnah masalah manah, mongko niku sangat berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Mantun niku teng mriku teng kitab Iqadul Himam teng makalah niki ugi enten kisah. Enten salah satunggal kisah wa fi ba'dil akhbar ana sayyidina Isa alaihi salam. Nabi Isa niku nate liwat teng ngajenge tiyang sing tilem. Teng ngajenge tiyang tilem mantun niku sing lintune tiyang tunggal niki tok tilem. Lintune niku ibadah. Namun tiyang tunggal tok sing tilem. Akhirnya kalau Nabi Isa niki ngesakaken dhateng tiyang sing tilem niki dibukae kalian Nabi Isa. Kum fata'abbad manas. Tangi. Melo-melo ibadah lho, kalau menungso sing liyane lho. Mosok turu tok iki, koyo kebo. Tapi mboten kebure to mriki. Tangi ibadah ben koyo liyane lho. Monggo dijawab kali tiyang sing tilem niki. Faqala ta'abbatu ya ruhallah. Wahai Rasulullah, julukan Nabi Isa, wahai Nabi Isa, kula sampun ibadah. Tanglet malih Nabi Isa. Wa ma ibadatu? Apa ibadahmu? Beliau ngendikan taraktu dunya li ahliha. Aku meninggalkan dunia untuk ahli dunia. Aku gak demen dunia, aku zuhud. Wis tak tinggalno iku. Mohon Nabi Isa jawab 6. Turu. Lanjut. Iya, terus niku ibadah yang afdol niku. Zuhud maksudnya sing film e. Tapi tadi lak film ngoten jenengan niati ngoten lah. Jangan niati ngoten. Cara kesane film itu bernilai katanya iki. Terus mangke
Mangke dibukai rencange enten sing ibadah nanti lembuh kamu ganggu aku ibadah. Terus niku hikmah di balik niku adalah sing ibadah pun merasa lebih mulia tinimbang sing tilem ngoten niku. Tapi nggih sing tilem nggih pun kebacut ya. Lan memang tentang kitab Kifayah, tentang kitab Kifayatul Atqiya, Sayyidina Ali niku narih tangleti tentang napa niku zuhud. Napa niku zuhud? Beliau Sayyidina Ali ngendikan zuhud itu adalah ketika kamu tidak peduli dunia itu diambil oleh siapa. Entah itu muslim, entah itu kafir, kamu tidak peduli karena kamu telah mengosongkan hatimu daripada urusan duniawi. Niku zuhud. Terus tentang kitab Kifayah niku dijelaskan tentang bab zuhud. Kita kedah zuhud terhadap segala perkara ingkang mengganggu hubungan kita kalian Allah. Bahkan sampai-sampai teng mriku niku kita diutus meninggalkan istri kita. Istri sing pundi Gus? Niku sing susah nih. Bahkan teng mriku niku teng kitab Kifayatul Atqiya dingendikan wa truk ayyuhal murid al mar'ah allati lam tusa'idka fi taatillah hala kauniha minal aswad wahtar azuban wa huwa tarkun nikah. Dan tinggalkanlah wahai murid seorang perempuan yang tidak membantumu di dalam ketaatan kepada Allah Ta'ala, yang mana itu merupakan istri-istrimu. Pilihlah untuk membujang. Ketika istri kita ini tidak membantu di dalam ketaatan kepada Allah Ta'ala, mongko teng kitab Kifayah itu termasuk dijelaskan min jumlati syawahil, termasuk perkara-perkara yang menyibukkan diri dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sehingga kita diutus untuk zuhud. Carane zuhud niku ditinggalkan. Niku lah istri ini mboten bantu dalam ketaatan. Tapi lah membantu dalam ketaatan niku teng hadis dijelaskan man razaqahullahu imra'atan sholihatan faqad anahu ala satri dini. Barang siapa seorang itu diberi rezeki oleh Allah, seorang perempuan yang sholihah, maka Allah terus ngene kabeh tangane. Maka Allah telah membantu dia separuh agamanya. Lan mugi-mugi mawon kita niki diparingi istri sing sholihah. Amin. Intine niku sedungane ini. Ya ngoten lah. Pun nggih tutup mawon. Terus bagi beliau ulama-ulama sufi niku pokok segala hal yang menyibukkan dirinya dari Allah itu akan ditinggalkan. Gitu masuk istri kalau wau, masuk keluarga dan sebagainya. Pokok segala perkara yang menyibukkan dirinya dari Allah bakalan dia tinggalkan. Enten salah setunggalipun kisah malih. Sampai 37 menit. Enten salah setunggalipun kisah malih nang kitab Fawaidul Mukhtarah. Niku enten Syekh Ahmad bin Hajar. Enten istrine Syekh Ahmad bin Hajar. Istrine Syekh Ahmad bin Hajar niku pengen teng pemandian. Mas, sanjan teng Syekh Ahmad bin Hajar. Mas, kula pengen teng pemandian. Oh iya, Dik, tapi sampean sabar ya, aku sik kudu duwe. Sik tak kumpulno duit dhisik. Tak kerja dhisik tak ngumpulno duit. Akhirnya nyambut damel ketika enten rezeki disisihkan, akhirnya terkumpullah setengah rial. Terkumpul setengah rial, akhirnya sanjang datang istri ini. Dik, iki wis terkumpul setengah rial, wis sama budal wis nang pemandian wis teng hamam niku teng pemandian. Akhirnya oh nggih Mas matur nuwun. Akhirnya berangkatlah istrine niki teng pemandian. Ketika berangkat ke pemandian ternyata ditutup, pemandian ini ditutup. Sanjang tem penjagane, aku pengen mlebu. Katanya melok mlebu, ndak iso. Iki wis di booking. Pemandian iki dina iki di booking. Sama lah pengen teko sesuk, saiki balik. Saiki dina iki pemandian iki wis di booking ambek istrine Syekh Muhammad Ar-Ramli. Istrine Syekh Muhammad Ar-Ramli wis booking tempat iki wis bayar 25 rial. Gawe nutup penghasilan selama sehari. Beliau istrine Syekh Muhammad Ar-Ramli niki wis senang-senang ambek teman-temane, gak iso diganggu. Wis balik wis sampean. Akhirnya kalau ngoten niki istrine niki ngambul. Karena diusir niku ngambul teng suamine niki karena tidak bisa memperlakukannya seperti Syekh Muhammad Ar-Ramli memperlakukan istrinya. Mas iki Mas, duit sampean Mas, setengah rial iki. Sing sampean kumpulno berhari-hari iki. Iku pemandiane saiki di booking ambek bojone Syekh Muhammad Ar-Ramli. Pemandiane wis di booking. Wis ulama iku ilmu iku ya kaya Syekh Muhammad Ar-Ramli iku lho. Ilmune iku iso menghasilkan uang.
Lah sampean niku apa? Sampean niku miskin, sampean niku susah, sampean niku kere. Diotenaken, diece-ece kados ngoten. Manten niku saya Ahmad bin Hajar ning ngendikan, "Dik, ngerti yo, Dik. Rungokno Mas sing ngomong gitu. Emas iku aku iku ngeten nggih, kesane tinggal teges. Aku iku gak duwe dhuwit, iku krana pilihanku. Aku miskin iku krana pilihan. Krana aku iku ridho nang peparingi pangeran. Aku gak pengen njaluk sing muluk-muluk. Sampeyan lah pengen dunyo, ayo saiki melu aku. Ayo saiki budal nang sumur Zam-Zam. Tak dudukno kesaktenanku. Akhirnya dugi teng berangkat teng sumur Zam-Zam. Pas dugi teng sumur Zam-Zam, beliau Syekh Ahmad bin Hajar niki nguncalaken ember. Nguncalaken ember, pas ditarik niku sedanten ember niku isine emas. Menapa? Koin emas, yo terok emas sedanten. Apa iki cukup gak sampean? Dereng, Mas. Oh ya wis, tak turuti. Akhirnya diuncalaken malih, ember malih teng sumur Zam-Zam niku. Ditarik malih isine yo terok emas sedanten. Apa iki cukup gak sampean? Setunggal malih, Mas. Akhirnya diuncalaken malih. Menapa nguncalaken ember malih niku. Teng sumur Zam-Zam niku. Pas ditarik, wis yo cukup yo. Saiki rungokno aku. Aku iku miskin, iku krana pilihan. Aku krana ridho nang pangeran, sehingga aku gak pengen muluk-muluk. Cukup apa sing dikekno pangeran ya iku tak terima. Saiki nang ngarepe sampean enek donya. Sing sampean pengeni, sing lebih teko sampean pengeni. Saiki sampean tak kei pilihan, sampean milih aku milih donya. Lah sampean milih donya gawon telung ember iki sampean balik, tapi sampean tak balik nang keluargane sampean tak cerai. Lah sampean milih aku balekno telung ember iki nang sumur iku. Mikir to, bingung niki. Telung ember ambek emas. Setunggal mawon nggih Mas sing diwangsulaken, sing diuncalaken. Kula tepilih jenengan tapi setunggal mawon sing diuncalaken. Ndak iso, ndak enek siji-sijian. Uncalno kabeh apa milih aku? Uncalno kali kok Mas, tunggal disisihaken damel hidup kita selama di dunia. Ndak gelem aku. Milih dunya apa milih aku? Pasti nawa malih nih istri ini. Setunggal keping mawon Mas, damel sehari kita kersane menikmati kehidupan duniawi. Ndak enek sak kepingan. Milih dunya apa milih aku? Lah sama milih dunya gak enek, gak usah sekeping-sepingan. Kabeh sampean go balik, sampean balik nang keluargane sampean tak cerekno. Tapi lah sampean milih aku, balikno kabeh dunya iki, ayo balik ambek aku. Akhirnya mikir, nggih Mas, kula milih jenengan mawon. Suweneng nggih tenan nggih bisa ketene sampeyan. Nggih Mas, kula milih jenengan. Kula sampun nemani jenengan selama bertahun-tahun dalam susah dan duka. Mosok sakniki setelah kula semerep karo jenengan kula bakalan ninggalaken jenengan. Mboten kula mboten kula tetep milih jenengan. Yo Dik, ayo wangsul. Ngoten lho. Terus kula husnudzon niki setelah membaca kisah niki kula husnudzon bahwa jenengan seperti ini itu adalah pilihan. Jatose niku saged ngadalaken karomah jenengan. Niki seumur niki saged dados emas oleh. Niki pilihan. Mangke sanjang. Dik, aku ngene iku pilihan. Lalu niku kisahipun niku tentang kitab Fawaidul Mukhtar. Kitab sing kalau ini sing wau dikutip kalian Abayai masalah niku, masalah larangan tilem subuh niku. Ngoten lah, terus beliau para ulama sufi niku ketika hidup demikian itu adalah pilihan beliau. Sumpah beliau niku mempunyai harta duniawi, mongko niku bakalan dihabiskan damel sedekah. Bahkan beliau lebih mengutamakan ketika semasa hidup beliau beliau lebih mengutamakan uangnya itu habis untuk disedekahkan daripada disimpan, ditimbun sampai hanya untuk mempersiapkan ahli warisnya. Jadi beliau lebih memilih disedekahkan daripada ditimbun untuk dijadikan waris. Keranten pola pikir beliau niki teng kitab Fawaidul Mukhtar juga. Keranten wis lah masalah ahli waris iku pasrahno pangeran.
lak anak iki iku lak keturunane awake dhewe iku ahli takwa, mongko pangeran wis bakalan jamin. Mayatakil hayya ja'alahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Bakalan direjekeni karo pangeran. Iku lak anak awake dhewe takwa. Lak anak awake dhewe iku ahli maksiat, ojo membantu an dhewe dalam kemaksiatan. Lah arek iki dadi ahli maksiat, mongko dunyane dhewe bakalan entek dalam kemaksiatan, digawe kemaksiatan. Ade gak oleh bantu wong kemaksiatan. Jadi kata niku beliau lebih mengutamakan niku, mentasarufkan hartanya damel kebaikan. Lan teng mriku dijelaskan satu dirham sing kita sedekahkan ketika kita hidup niku lebih utama daripada 1000 dirham sing kita sedekahkan ketika kita wafat. Kita enggak ada uang 1001 dirham. Uang 1001 dirham, manten niku 1 dirham kita sedekahkan ketika kita gesang, manten niku kalih manten niku kita wafat nggih. Pun kita lah. Doni sinten lah? Joni. Serahlah sinten namine. Ketika ini seorang enggak ada uang 1001 dirham. Ketika ada orang punya uang 1001 dirham, 1 dirham itu disedekahkan ketika semasa hidupnya. Manten niku dhewe mati. Manten niku 1000 dirham malih niku disedekahkan kali ahli waris atas nama si orang ini yang memiliki harta. Mongko nilai 1 dirham yang disedekahkan ketika masa hidup kali 1000 dirham yang disedekahkan ketika dia wafat itu lebih utama 1 dirham niku. Dan itu. Ngoten lah. Sampun 46 ae. Pun serius. Ini lanjut non. Jadi Bismillahirrahmanirrahim. Dilajeng temakula berikutipun. Husnul a'mali utawi baguse pira-pira amal. Iku bihuluwiha sebab sepini amal. Ama saking perkara selaima ya'uquha kang ngalang-alangi apa ma ha ing amal anil qabuli saking katerima. Nyatane minar ya irya wa khairihi lan saliyane riya. Wa huduril qalbi lan hadiri ati. Ma'allahi ing dalam sertane Allah fi hali fidiha ing dalam tingkah ngerjaake amal. Wa adam istighalihi lan ora ana ketungkule ati bi khairihi kelawan saliyane Allah. Minal wasawisi saking waswas asyaitoniyati kang khusus syaiton. Husnul a'mal iku nataiju husnul ahwali. Piro-piro buai baguse piro-piro ahwal. Al-qaimati kang jumeneng bil qulubi ing dalem piro-piro ati. Minaz zuhdi krana zuhud fit dunya ing dalem dunya. Wal ikhlasi lan ikhlas lillahi krana Allah. Biaya sida kelawan nyeta nejo sapa wong bi amali kelawan amale wong ubudiyatallahi ing ibadah marang Allah. Ta'ala halimahullah risin Allah. La lidolibi haddin ora karena nyupri bagian ajilin kang den disiake bagian dunya wala sawabin ajilin lan ora ganjaran akhirat. Wa husnul ahwal lan utawi baguse pira-pira ahwal iku nasiun cukul minat tahaqquqi saking mapan ayat tamakuni tegese mapan fi maqamatil inzali ing dalam pira-pira makom inzal. Ay fil maqamati tegese pira-pira makom alati tanzilu kang temurun fi qulubil arifina ing dalem pira-pira atine wong kang arif. Wa ilang te alati iku ma'riful. Iku ma'rifu pira-pira ma'rifat ilahiyatun kang bangsa kepangeranan. Yuriduha kang nurunake sinten yuriduha kang nurunake ha ing ma'rif sapa Allah Gusti Allah taala halimul sinten Allah alal qulubi ngarase pira-pira ati takunu ana apa ma'rif ana iku sababan dari sebab fitar kita ing dalem ninggal ngaku-ngaku wa adamil iltifati lan ora onone noleh ila janatin maring swarga au harfin utawa melayu minaran saking neraka. Final murid mongko satemene murid iku idza hasala tatkalane hasil lahu kedhe murid apa dalika mengkon niku tarku ta'wa ilahir raqaba mongko nginjen-nginjen sapa murid maulahu ing pangerane murid bikol bilawan atine murid fala yasitu mongko ora nejo sapa murid bi amali kelawan amale murid khairahu ing saliyane Allah. Wa idza hasala mongko tatkalane hasil layak situ bi amali khairahu
Dalu sumangka slamet apa amalu amal mimma saking perkara silae mayaukuhu kang ngalang-alangi apa mahu ing amal anil qabuli saking katrima. Wa hadhil hikmatu lan ta ikilah hikmah iku kadalili kaya dalil lima maring keterangan silae maqoblah kang ana dalam sadurunge hikmah. Semua kalau usahakan harusnya bagusnya amal itu sebab sepinya amal dari perkara yang bagusnya amal itu sebab sepinya amal dari perkara yang menghalang-halanginya untuk diterima. Perkara yang menghalang-halangi itu adalah berupa riya dan lainnya, dan sebab hadirnya hati bersama Allah. Bagusnya amal itu sebab hadirnya hati bersama Allah dalam mengerjakan amal tersebut. Juga tidak tersibukkannya hati dengan sesuatu selain Allah berupa waswas syaitan. Bagusnya amal itu merupakan buah dari bagusnya ahwal yang menetap di dalam hati yang zuhud dalam perkara duniawi dan ikhlas karena Allah dengan meniatkan amalnya untuk beribadah karena Allah semata, bukan karena mencari bagian yang disegerakan yaitu dunia, dan juga bukan karena mencari pahala akhirat. Dan bagusnya ahwal itu timbul dari kokohnya seseorang dalam makom inzal, yakni dalam makom-makom yang turun dalam hati para arifin, yaitu berupa ma'rifat ilahi yang Allah turunkan di dalam hati-hati beliau, yang mana kemarifatan ini itu menjadi sebab mereka meninggalkan mengaku-ngaku tidak menoleh kepada surga dan lari dari neraka. Karena sungguhnya seorang murid ketika hasil baginya kemarifatan, maka akan senantiasa bertakwa kepada Tuhannya dengan hatinya, sehingga ia tidak akan bermaksud dengan amalnya untuk selain Allah. Sehingga ia akan senantiasa bermuraqabah kepada Allah dengan hatinya, sehingga ia tidak akan bermaksud dengan amalnya untuk selain Allah. Maka ketika sudah demikian, selamatlah amal dari perkara yang menghalangi amal untuk diterima. Hikmah ini itu seperti halnya dalil untuk keterangan sebelumnya. Intine teng mriku ngoten nggih. Intine teng mriku niku enten amal, teng mriku enten amal, enten makom, enten mriku enten amal, enten ahwal, enten makom. Enten amal, enten ahwal, enten makom. Amal itu akan diterima. Amal yang bernilai adalah amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala meskipun itu sedikit. Dan amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah amal yang khusyuk, amal yang hadir, amal yang ikhlas, amal yang bersih dari riya dan lain sebagainya. Lan unsur-unsur yang membuat amal itu diterima seperti halnya hadirnya hati, khusyuk, mantun niku ikhlas, itu tidak akan bisa dicapai kecuali dengan ahwal yang baik. Ahwal, contoh ahwal niku kados dene ngrasa sauq datang pangeran, cinta datang pangeran, mantun niku ajri datang pangeran, mantun niku. Ketika tidak mempunyai niku, ketika tidak cinta datang Allah, tidak rindu datang Allah, tidak ajri datang Allah, maka sulit untuk ikhlas, sulit untuk hadir hati, sulit untuk khusyuk. Lan ahwal kados kala wau mahabbah, mantun niku sauq, mantun niku khauf, itu sulit untuk dicapai kecuali ketika sudah mencapai makomnya. Kecuali dia membangun makom terlebih dahulu, kecuali dia memperbaiki makom-makomnya dalam agama. Di antara makom-makom agama nggih punika kados dene zuhud, kados dene tobat, kados dene warok. Teng sarah lintu niki langsung mawon lah. Teng sarah lintu niki dijelasaken. Wa man tahaqqaqa fi maqamati taubah razaqahullahu hal mahabbatallahi taala. Barang siapa seorang itu telah mapan di dalam makom taubat, maka Allah akan memberi rizki kepadanya suatu hal, yaitu cinta kepada Allah taala. Ketika seorang niku berusaha memperbaiki tobatnya, tobat kelawan tobatan nasuha, maka Allah akan memberi hadiah berupa ahwal, berupa hal, punika cinta datang Allah Subhanahu wa taala. Wa man tahaqqaqa fi maqamatil wara razaqahullahu hal ma asauku ilaihi. Barang siapa seorang itu telah mapan di dalam makom warok, maka Allah akan memberikan rezeki hal, yaitu berupa sauq kepada Allah taala. Wa man tahaqqaqa fi maqamati zuhdi razaqahullahu hal al haibah ilaihi. Barang siapa seorang itu telah mantap di dalam makom zuhud, maka Allah akan memberikan rezeki rasa takut, rasa segan kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus teng kitab Iqatul Himam ini dijelaskan makom itu adalah sesuatu yang kita usahakan, sedangkan ahwal itu adalah sesuatu yang Allah berikan. Terus kita berusaha untuk memperbaiki tobat kita berusaha untuk warok, kita berusaha untuk zuhud.
Ketika kita berusaha untuk zuhud, ketika kita berusaha untuk zuhud, ketika kita berusaha untuk zuhud dengan segala cobaannya, merasa berat, merasa pengen niki tapi tetap ditahan, sehingga ketika niku bersungguh-sungguh, itu Allah akan berikan kepada kita niki napa ahwal berupa haibah, segan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Terus makom itu adalah sesuatu yang kita bangun, sesuatu yang kita usahakan. Menten niku akan Allah ganjar, akan Allah hadiahi niki berupa ahwal niki. Ketika membangun makom tobat, Allah akan berikan hadiah berupa ahwal cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika seorang itu membangun makom zuhud, memperbaiki zuhudnya, maka Allah akan berikan rasa haibah kepada dirinya, ahwal haibah. Ketika seorang itu membangun makom warok, memperbaiki waroknya, maka Allah akan berikan rasa sauk, rasa rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika seorang itu sama membangun makom ini sehingga mendapatkan ahwal kata sekolah wau, maka mudahlah seseorang itu untuk mendapatkan ikhlas. Mudah bagi dia untuk mendapatkan hadirnya hati, mudah bagi dia untuk mendapatkan khusyuk dan lain sebagainya. Sehingga ketika kados mekaten, ketika mendapatkan hadirnya hati, khusyuk, matan niku ikhlas, maka amal itu akan diterima. Kang niku diingendikan dan mriki bagusnya amal itu merupakan buah dari bagusnya ahwal. Dan bagusnya ahwal itu lahir dari teguhnya seseorang di dalam suatu makom. Ngoten. Ngoten mawon lah. Kabar main ngawas dulu kita niki mungkin betul keberkahan dan manfaatan